Reprezentante povu iha Mofukun Parlamentu Nasionál husu ba governu atu fasilita transporte ba estudante no mós povu baibain hodi bá ezerse sira-nia direitu iha ida-idak nia munisípiu, tanba ema ne'ebé mak halo atividade iha kapitál Dili, maioria mai husi munisípiu. Preokupasaun ne'e hato'o husi reprezentante povu iha Mofukun Parlamentu Nasionál, deputadu bankada CNRT, Domingos Carvalho, liuhusi sesaun plenária segunda ne'e. Votus ne'e ba partidu ne'ebé de'it, ne'e tuir demokrasia, kuandu vota ba ida ne'ebé nia kompeténsia nian, ó-nia direitu, maibé atu la vota ne'e labele. Tanba agora daudaun ita haree katak ema husi foho maka agora barak liu hela iha Dili. I to'o loron ne'e, oinsá para sira-ne'e tenke desloka hotu ba iha munisípiu para bele fui votasaun. Entaun, governu tenke kria transportes ruma para mobiliza ema sira ba munisípiu, kada munisípiu ida-idak, para nune'e sira bele fui votasaun. Tanba sidadaun Timor, nia ba iha, nia kuandu ko'alia ninia direitu, nia mós tenke ezerse ninia direitu mós. Nia afirma liután katak, hanesan timoroan tenke bá tuir vota, tantu vota iha Dili ou ba munisípiu. Maibé dala ruma ema sira ne'ebé ko'alia barak lakohi fó sira-nia votus. Hanesan timoroan iha direitu atu vota ba partidu ne'ebé mak nia hakarak. Importante mak governu tenke fasilita transporte, nune'e bele fasilita povu bá tuir vota iha munisípiu. Madalena Horta, STL News.